Tuaj saib lub xam nyas nyob hauv Xav Vam na, lam 9 lam 2 mus rau lam 5 na. Txhua xais ces ntau npaum nkaus li qhov nej pom no na, ntau tiag tiag li, ntau twb los nplog no tuaj lawm. Cov no xyov yog dab tsi, yus tsis paub li no cov no. No ces ntau tiag tiag rau pom no li, kheej xauv na. Xes lam 2 lam 9 na, lub xum tas loj pem Xeev Khuam na. Twb los tuaj no, twb tuaj kho lub xeev no. Tsis no pom tias lub server tias li cas, server ces loj npaum li qhov nej pom no na. Lawv cov es na, qhov no nrov nrov vwg na, lawv cov es yug kom nws txias na. Kub kub heev, nws hauj lwm kub heev ces lawv tau cov es yug kom txias na. Yog tias tsis cov es ces ua li muaj pom kawg ua tab lais thiab yom, ces lawv cov es yug txias tau ua. Qhov no yog fais fab ces yog koj tsis cov es rau li yuav kub heev li. Lub server na, server nyob rau Xeev Khuam na, lam 5 lam 9 lam 2 na, lawv cov lab npaub server yog li cas ces twb no tuaj pom kiag thawj zaug qhov nej pom no mus na. Peb sib cog los mus saib ua ke na. Npaub server, network no, ces lawv cov ncej xov tooj ne, cas no siv tau li cas no, li cas no siv tau no ces nws siv xaim ntau npaum li no ntag na. Mob hlwb heev na, cas no xaim ntau tiag tiag li na. Ib tsoom phooj ywg, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho saib sawv daws yom. Lub server nyob rau Xeev Khuam na. Siv xaim ces ntau tiag tiag li, xaim fais fab. Tsis paub xyov yog nws mus li cas li cas lawm cov xaim no. Xaim ces ntau npaum nkaus li qhov nej tau pom li ntawd na. Ntawm no ces nws siv fais fab heev xum na, siv fais fab loj heev li. Tag nrho lub koob tawj fais fab no ces los rau lub case server nyob rau Xeev Khuam na. Xaim ces ntau tiag tiag raws li qhov nej tau pom ntawd na. No yog thawj zaug kuv tau tuaj pom na. Muab thaij rau peb ib tsoom saib sawv daws tau saib ua ke hais tias lam 2 lam 9 lam 5 ne nws ua li cas ho ua tau hauj lwm rau peb siv xov tooj txhua txhua hnub no yom. Es yog ua li cas peb thiaj li hu tau xov tooj hais tias koj nyob ib sab ntuj kuv nyob ib sab ntuj peb hu tau sib cuag tau li cas no yom. Ces qhov sib cuag tau ntawd ces nws los raws li qhov nej tau pom na. Ntawm no ces nws siv tub yees xwb na, hnub no lub kheej server li tag nrho cov xaim xov tooj nyob rau no na, xaim xov tooj los xaim xam nyas tag nrho raws qhov nej tau pom no. Ntawm no na yog lub taub, lub es na, lub es yees, lub es no loj na, lub es qhov no nrov no ces yog lub es no yog lub ywg, lub yug cov taub server no yom, vim tias cov server no nws kub heev, ces lawv thiaj li tau muab cov es no coj los yug na. Hnub no lub server tham server loj ntawd na, tos rau peb ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus tau nyob saum huab saum cua no tau saib ua ke. Tsim nyog yuav tsis tau paub txog tej yam uas tshiab tshiab zoo li no thiab. Cov xaim saum no ces nws tawm los mus rau saum tus ncej xam nyas xov tooj lawm na. Tus ncej xam nyas xov tooj yog nws nyob rau sab nraud. Qhov ntawm no yog xab tham nis loj nyob rau Xeev Khuam na, Mees Paj kheej Xeev Khuam na. Saib tias lawv cov kheej no zoo npaum li cas thiaj muaj zog npaum li ntawd los ua tau rau peb siv WhatsApp lauj, siv Facebook lauj, nyob rau qhov twg los xam maj sib pom tau tas lawm no mas nws cov khej ntau npaum nkaus li qhov nej tau pom ntawm no na. Yog xab vib los, laus tawj los nyob tag nrho rau hauv no na. Cov no ces nws xam maj xiam toj thuaj, thuaj pab thej na, lab vaj kheem toj kheem nws vaj thuaj, lab vaj pab thej los tau thiab nws cov xab vib server no na yom. Nws loj heev li. Yuav coj peb los mus saib ib yam li tag nrho na. Ntawm no yog thawj zaug ntag na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, server ntag na. Wb nqa lub kheej theej no coj tuaj theej na, tuaj theej hais tias nws lub txoj xais no yom. Peb muaj xam nyas ntsoov ces tus tij laug ntawd nqa lub kheej theej tuaj theej raws li qhov nej tau pom no. Yog li ntawd muaj li cas ntxiv no los peb mam li soj qab saib txuas mus ntxiv yom, kuv yuav tso ua ntu zus rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hauv no. Sawv daws yuav tsum tau los xyaum saib cov uas kev vam meej raws li qhov nej tau pom ntawm no thiab.